Bien-aimés frères et sœurs, ce jour commence et avant toute décision ou tout mouvement, nous choisissons de nous abriter dans la présence du Seigneur. Aujourd'hui, nous nous approchons de Dieu avec le psaume 10, un psaume intense, sincère et profond, qui donne voix au cri de celui qui fait face à l'injustice, au silence, et qui choisit malgré tout de faire confiance à la justice divine. Le psaume 10 dit « Tu vois la peine et la douleur, tu les prends en tes mains, et c'est à toi que s'en remet l'orphelin. » Rien n'échappe au regard de Dieu. Il voit ce que beaucoup ignorent. Il accueille ce qui a été supporté en silence, et il prend dans ses mains ce qui semblait trop lourd pour être porté seul. Dans les commentaires, inscrivez votre prénom comme un acte de foi, ainsi que le nom de la personne que vous souhaitez présenter à Dieu en ce moment. Maintenant, apaisez vos pensées et reposez-vous dans le soin fidèle qui coule des mains du Seigneur. Dieu Tout-Puissant, le jour commence à nouveau, et me voici devant toi, le cœur éveillé et confiant, sachant que ta présence guide chaque détail avec soin et vérité. Le verset 12 du psaume 10 te supplie de te lever, de tendre ta main et de ne pas oublier les affligés. Je t'apporte cette prière avec une âme fatiguée de voir l'injustice progresser sans limite, tandis que le cœur tente de rester ferme sans perdre l'espérance en ton intervention. Lève-toi, Seigneur, non pas parce que ta puissance est absente, mais parce que le poids d'un long silence éprouve la foi jusque dans ses profondeurs. Il y a des moments où le mal semble trop sûr de lui, agissant comme s'il ne pouvait être freiné, comme s'il n'existait ni conséquence, ni justice en attente. Face à cela, je ne cours pas vers des solutions humaines, ni vers des réactions impulsives, mais j'élève ce cri directement vers toi, source de toute autorité. Étends ta main sur ce qui tente de m'opprimer, de l'intérieur comme de l'extérieur. Touche là où mes forces n'atteignent plus, là où la résistance est devenue fragile et où la patience a été étirée au-delà de ses limites. Tu connais chaque détail que je ne parviens pas à exprimer, chaque fardeau accumulé en silence, chaque peur qui n'a pas trouvé d'espace pour être dite. Ne permets pas que le retard apparent me pousse à douter de ton attention. Soutiens-moi pour que je ne confonde pas attente avec abandon, ni silence avec oubli. Je sais que ton agir ne faillit pas, ne tarde pas et ne dépend pas de ma perception limitée. Pourtant, je te supplie de te lever avec une justice visible, une intervention claire, une réponse qui soulage le cœur épuisé. Il est des douleurs que les mots ne peuvent apaiser, que le temps seul ne suffit pas à guérir. C'est pourquoi je te demande de lever ta main contre toute oppression cachée, contre tout abus dissimulé, contre toute méchanceté qui se croit à l'abri des regards. Rien n'échappe à ton contrôle, rien ne reste caché à tes yeux attentifs. Quand l'injustice tente de se banaliser et que le cœur risque de s'endurcir, garde-moi sensible à ta vérité. Ne permets pas que la révolte remplace la confiance, ni que la fatigue éteigne l'espérance. Apprends-moi à attendre sans perdre mon intégrité, à crier vers toi sans amertume, à rester debout sans devenir froid. Lève-toi aussi en moi, aligne mes pensées, restaure mes forces intérieures, rends la clarté à ce que la confusion a troublé. Que ta présence se manifeste non seulement autour de moi, mais aussi dans mon âme, apportant ordre, paix et fermeté là où régnait l'instabilité. N'oublie pas ceux qui souffrent en silence, ceux qui n'ont ni défense, ni voix, ni place. Tu vois ce que personne ne voit, tu entends ce qui n'est pas dit, tu connais la profondeur de chaque douleur. Que ta justice se manifeste au moment juste, de la manière juste, avec l'autorité qui restaure et non seulement qui corrige. Soutiens-moi pendant l'attente. Garde mon cœur du découragement et maintiens vivant ce cri qui s'élève vers toi. Même lorsque tout semble figé, je continue à croire que ta main se lève, que ton action est en marche, et que ta justice ne faillit jamais, ne se perd jamais, et n'arrive jamais trop tard pour celui qui persévère devant ta présence. Étends ta protection sur moi contre la jalousie qui agite en silence, contre les regards chargés d'intentions déformées, et contre les pensées cachées qui souhaitent le mal tout en paraissant neutres. Il y a des attitudes qui ne se montrent pas clairement,
Des paroles qui ne sont pas prononcées, des plans qui se trament loin de la lumière, et pourtant, rien de tout cela ne t'échappe. Protège-moi des pièges qui s'installent dans l'ombre, des alliances tissées dans le mensonge, des discussions qui utilisent mon nom sans vérité ni justice. Ne permets pas que je sois touché par des ruses invisibles, ni que le mal trouve un accès à travers mes failles émotionnelles, mes négligences spirituelles ou un excès de confiance. Couvre-moi de ta main lorsque la jalousie cherche à semer la confusion, lorsque le succès provoque un trouble silencieux, lorsque la paix intérieure dérange ceux qui ne supportent pas de voir le bien prospérer, que nulle parole lancée avec une intention perverse ne trouve d'espace pour faire du mal, et que toute tentative de déstabiliser ce que tu soutiens soit arrêtée par ton autorité. Délivre-moi des attaques subtiles, celles qui ne viennent pas par un affront direct, mais par la manipulation, la déformation et le mensonge voilé. Protège mon esprit des suggestions qui ne viennent pas de toi, des pensées semées pour créer le doute, la peur ou la division. Que je ne porte pas des fardeaux qui ne sont pas les miens, que je ne réagisse pas sous l'effet de pression invisible. Place autour de moi des limites spirituelles, des barrières que le mal ne peut franchir, une protection qui ne repose pas sur ma vigilance constante, mais sur ton soin fidèle. Tandis que certains préparent des pièges, toi, tu gardes. Tandis que d'autres planifient la chute, toi, tu soutiens. Tandis que certains souhaitent le désordre, toi, tu établis la paix. Ne permets pas que la jalousie trouve un écho en moi, ni que la méchanceté d'autrui fasse naître de l'amertume en mon cœur. Préserve-moi pur à l'intérieur, ferme dans mon caractère, paisible dans la conscience que vivre sous ton regard est une sécurité suffisante face à toute intention dissimulée. Lorsqu'une force tente de se lever contre moi, sans visage, sans nom et sans explication claire, je choisis de croire que tu es déjà en avant, défaisant les liens invisibles, frustrant les plans silencieux et protégeant même ce que moi-même je ne saurais identifier. Tu es un bouclier contre ce qui se voit et contre ce qui se cache. Soutiens-moi dans la paix, sans paranoïa, sans peur excessive, sans besoin d'affrontement. Apprends-moi à me reposer en sachant qu'aucune jalousie n'est plus forte que ta protection, qu'aucune méchanceté n'est plus rapide que ton action, qu'aucune intrigue n'est plus profonde que ton regard attentif, qui veille, préserve et garde fermement tout ce qui repose sous ta main. Le verset 14 affirme que tu vois la souffrance et la douleur, tu prends tout en tes mains et tu deviens un refuge pour ceux qui se confient en toi. Cette vérité ne me plonge pas dans la tristesse, mais m'ancre fermement dans la réalité que rien n'échappe à ton regard souverain. Tu n'es pas un Dieu qui observe de loin. Tu vois avec profondeur, tu comprends ce qui est exposé, tout comme ce qui a été dissimulé par instinct de survie, par fierté ou par silence. Chaque pression affrontée, chaque affront supporté, chaque injustice tolérée faute d'issue a déjà été recueillie par toi, avec autorité et une attention totale. Et cela me fortifie. Savoir que tu vois change ma manière de rester debout. Je n'ai rien à prouver, je n'ai pas besoin de réagir avec violence, je n'ai pas à m'épuiser à vouloir convaincre ceux qui ont choisi de ne pas voir. Ton regard est complet, juste et définitif, et cela suffit à rendre mon cœur serein. La souffrance ne me définit pas, ne me diminue pas et ne m'affaiblit pas lorsqu'elle repose entre tes mains. Elle devient matière pour ton agir, terrain où ta justice se révèle au moment parfait. Rien de ce qui a été enduré en silence ne sera gaspillé, ignoré ou oublié. Tu recueilles la douleur sans drame, sans délai, sans erreur, tandis que certains utilisent la souffrance des autres comme instrument d'oppression. Toi, tu l'utilises comme point d'intervention. Tandis que d'autres profitent de la fragilité, toi tu te révèles comme défenseur fidèle, soutenant avec clarté et fermeté. Cette conscience ne m'alourdit pas, elle m'élève. Je continue d'avancer la tête haute, les pas assurés, le cœur en alignement, car je sais que ton soin ne dépend de l'approbation de personne. Ce que tu as vu est déjà pris en charge, à ton heure, selon ta volonté, avec ta justice. Même quand la douleur a tenté de me limiter, tu as protégé mon essence.
Même lorsque la pression a voulu m'éteindre, tu as gardé mon identité intacte. Même quand l'environnement s'est fait hostile, tu as été un abri constant, une force invisible mais présente. Je reste confiant car tu ne fais pas que voir, tu agis. Tu ne fais pas que recueillir, tu interviens. Tu ne fais pas que suivre, tu protèges. La souffrance n'a pas le dernier mot, car elle est entre les mains d'un Dieu qui gouverne avec vérité, justice et puissance absolue. Cette certitude me garde ferme, entier, en sécurité, conscient que vivre sous ton regard est le lieu le plus solide où l'on puisse rester, même quand tout autour semble vouloir prouver le contraire. Le verset 17 du psaume 10 dit que tu entends le désir des humbles, tu affermis leur cœur et tu prêtes l'oreille avec une vraie attention. Cette parole ne m'écrase pas, elle m'aligne. Car l'humilité devant toi ne diminue pas, elle ajuste, fortifie et soutient. Je me tiens ici sans masque, sans discours préparé, sans chercher à impressionner. J'apporte simplement ce qui est vrai en moi, car je sais que ce ne sont pas les paroles bien formulées qui bougent ton cœur, mais la vérité d'un cœur qui se courbe devant ta présence. Tu n'ignores pas les désirs sincères, tu ne méprises pas ceux qui choisissent de dépendre pleinement de toi. Fortifie là où la fatigue a voulu s'installer, là où la pression a presque durci l'âme. Incline ton oreille vers ce que je n'arrive pas à bien exprimer, vers les demandes qui naissent dans le silence, vers les besoins qui n'ont pas de forme claire, mais qui montent tout de même jusqu'à toi. Apprends-moi à garder un cœur sensible à ta voix. Ne permets pas que les épreuves me rendent dur, ni que les réponses tardives produisent froideur ou résistance spirituelle. Je veux demeurer dans un lieu où la confiance ne dépend pas de résultats immédiats, mais de la certitude que tu écoutes avec une attention totale. Il y a des désirs qui ne sont pas motivés par l'ambition, mais par la nécessité. Il y a des prières qui ne naissent pas de la vanité, mais de la survie émotionnelle et spirituelle. Tu les connais tous. Tu sais discerner ce qui doit être ajusté de ce qui doit être exaucé, ce qui doit être transformé de ce qui doit être soutenu. Incline ton oreille quand mon âme cherche la direction, quand mon cœur réclame de la clarté, quand mon intérieur crie pour rester solide. Que je ne m'endurcisse pas pour me protéger, que je ne ferme pas mon cœur par peur d'être déçu. Garde-moi humble, non par faiblesse, mais par une conscience vraie de ma dépendance envers toi. Fortifie-moi de l'intérieur, que la force venant de toi ne soit pas bruyante, mais stable, pas impulsive, mais constante, pas passagère, mais profonde. Une force qui soutient les bonnes décisions, préserve l'intégrité et garde le cœur aligné, même quand personne ne regarde. Que l'humilité me garde attentif à ta direction, ouvert à tes corrections, ferme dans la foi que celui qui se présente devant toi avec sincérité ne parle jamais dans le vide. Tu écoutes, tu réponds, tu fortifies, et ce renforcement n'est pas seulement émotionnel, il est structurel, profond, permanent. Je continue à croire que chaque désir présenté devant toi est en sécurité, chaque requête déposée est gardée, et chaque cri fait avec humilité atteint un Dieu qui se penche, écoute et soutient avec une fidélité absolue. Le verset 4 du psaume 10 révèle que l'orgueil pousse l'homme à vivre comme si tu n'existais pas, comme si sa propre force suffisait à soutenir sa vie. Et je sais combien il est facile de faire plus confiance à l'illusion du contrôle qu'à la véritable dépendance de ta présence. Délivre-moi de l'illusion de l'autosuffisance, de cette pensée silencieuse qui tente de convaincre le cœur qu'il n'est pas nécessaire de te chercher avec urgence, ni de te consulter en profondeur. Ne permets pas que je m'habitue à vivre seulement par stratégie, raisonnement ou apparence de stabilité, en oubliant que tout ne tient debout que parce que ta main le permet. Il y a une tromperie subtile dans l'idée que le succès visible est un signe de sécurité, ou que l'absence immédiate de conséquences signifie approbation. Garde-moi de ce genre d'aveuglement, car je sais qu'un cœur qui s'éloigne de toi commence à se décomposer de l'intérieur, même si tout semble en ordre à l'extérieur. Apprends-moi à reconnaître ma dépendance totale, non seulement dans les jours difficiles, mais aussi quand tout semble fonctionner.
que je ne te cherche pas seulement quand la terre tremble, mais aussi lorsque les chemins sont ouverts, afin que mon être intérieur reste aligné à ta vérité et ne soit pas dominé par une fierté silencieuse. Ne laisse pas des pensées orgueilleuses faire leur nid en moi, ni que le faux sentiment de contrôle m'éloigne de la sensibilité spirituelle. Je veux garder vivante la conscience que respirer, choisir, avancer et rester debout sont des dons qui coulent de ta volonté. Conduis-moi à ce lieu d'humilité constante, où le cœur se courbe avant que la vie ne doive l'y contraindre. Que ma confiance ne repose pas sur ce que je possède, ce que je réussis ou ce que je semble être, mais en qui tu es, Seigneur, source de toute vérité, soutien invisible de tout ce qui tient vraiment. Le verset 7 du psaume 10 décrit une bouche chargée de malice, de mensonges et d'oppression, des paroles qui blessent avant même tout geste, des sons qui détruisent en silence et laissent des marques profondes sur leur passage. Garde-moi d'utiliser mes paroles comme des armes, de laisser la dureté intérieure s'exprimer à travers une parole négligée. Ne permets pas que la frustration, l'orgueil ou la colère deviennent des discours qui blessent, manipulent ou diminuent la valeur de l'autre. Il existe des paroles qui semblent petites, mais qui portent un poids capable d'écraser l'élan, de troubler l'esprit et de voler la paix. Délivre-moi de ce cycle destructeur, que ce soit en parlant directement, en approuvant en silence ou en répétant des propos qui n'édifient pas. Que je ne devienne pas un instrument d'oppression à travers ce que je dis ou laisse échapper sans vigilance. Purifie-moi pour que ma bouche ne soit ni canal de tromperie, ni abri d'intentions tordues. Ôte tout désir caché de blesser pour me sentir supérieur, de contrôler par mes paroles ou de me protéger en attaquant d'abord. Apprends-moi à parler avec vérité, sans dureté inutile, avec fermeté sans cruauté, avec clarté sans arrogance. Quand l'environnement devient toxique et que les mots sont utilisés pour manipuler, embrouiller ou humilier, fortifie-moi pour ne pas absorber cet esprit. Que mon silence soit sage quand parler ne ferait qu'aggraver le mal, et que ma voix reste pure quand il est nécessaire de me positionner avec intégrité. Place une vigilance constante sur moi. Je veux que ce qui sort de moi reflète ta justice, ta droiture et ton caractère, même si cela demande maîtrise de soi et renoncement à l'impulsion immédiate. Que mes paroles ne soient pas refuge de perversité cachée, ni instrument d'oppression déguisé, mais l'expression d'un cœur façonné par toi, conscient du pouvoir de la parole et responsable de chaque son qu'il libère. Soutiens-moi pour que ma voix ne détruise pas, n'affaiblisse pas, ne trouble pas, mais reste alignée à la vérité qui demeure ferme devant toi. Le verset 18 affirme que tu défends l'opprimé et établis la justice afin que la peur ne domine plus. Tu es le Dieu qui intervient, qui remet de l'ordre là où le mal a semé le chaos et qui rend la sécurité là où la peur avait pris racine. Ta justice n'est ni fragile ni partiale. Elle libère, restaure les limites et interrompt les cycles qui semblaient interminables. Je me confie en cette justice qui n'a pas besoin de crier pour exister. Elle ne cherche pas à prouver sa force, elle agit, tout simplement. Elle ne repose pas sur des démonstrations visibles, car elle découle de ton autorité éternelle. Rien de ce qui opprime ne reste debout quand tu choisis d'intervenir. Aucune structure bâtie sur le mensonge ne résiste quand ta vérité se manifeste. Tu agis pour que la terreur n'ait ni le dernier mot, ni la domination finale. Là où la peur voulait régner, tu rétablis la confiance. Je demeure confiant dans cette justice qui libère sans accabler, qui protège sans rendre dépendant, qui gouverne sans oppression. Une justice qui vient de toi, qui soutient les vulnérables, confronte le mal et établit des limites claires. Maintenant debout, ceux qui ont choisi de rester sous ta garde. Rien de ce qui vient de l'oppression ne peut durer devant toi. Ta justice tient bon, elle agit, elle soutient, apportant une liberté authentique, une vraie sécurité et une force intérieure pour continuer à avancer sans peur, sans soumission au mal, sans reculer de la position que tu as établie. Mon Dieu,
Même quand mes yeux ne parviennent pas à voir au-delà de l'immédiat, je crois que tu veilles sur tout ce que je ne peux percevoir. Tandis que mon esprit tente de comprendre ce qui est juste devant moi, ta main est déjà en mouvement dans l'invisible, préparant les chemins, fermant les accès dangereux, orchestrant des réponses qui ne sont pas encore visibles. Des décisions sont en train d'être ajustées sans que je m'en rende compte, des délivrances ont lieu sans annonce, des détails s'alignent loin de mon contrôle. Ce qui m'inquiète la nuit ne te surprend pas. Ce qui semble figé à mes yeux est en réalité en mouvement sous ton regard. Rien n'est suspendu dans le vide, rien n'échappe à ton autorité. Quand je ne reçois aucune nouvelle, quand il n'y a pas de signe clair, quand le silence tente de générer de l'anxiété, soutiens mon cœur pour qu'il ne remplisse pas le vide par la peur. Apprends-moi à me reposer dans la certitude que l'invisible est aussi entre tes mains, et que ce qui ne s'est pas encore manifesté a déjà été traité par ta sagesse. Tu prends soin des conversations qui se déroulent loin de moi, des intentions non révélées, des chemins que je n'ai pas encore empruntés. Tu me protèges des choix que j'aurais faits sans en percevoir le danger. Tu m'éloignes d'environnements qui paraissent sûrs mais cachent des pièges. Ce que je ne vois pas aujourd'hui est peut-être exactement ce dont tu es en train de me délivrer. Pendant que j'attends, travaille en moi afin que cette attente ne m'épuise pas intérieurement. Que je ne perde pas la paix en tentant d'anticiper des scénarios, ni ne me surcharge en imaginant des issues qui n'existent pas. Ajuste mes pensées pour qu'elles se reposent davantage sur ton agir que sur mes suppositions. Il y a des combats que je n'ai pas besoin de mener car tu les as déjà affrontés avant moi. Il y a des portes qui ne se sont pas ouvertes parce qu'elles n'auraient pas supporté le poids de ce que j'aurais dû porter ensuite. Il y a des retards qui sont des protections, des silences qui sont des soins, des changements qui commencent dans l'invisible avant de devenir visibles. Garde-moi de la précipitation qui veut forcer des réponses, de l'anxiété qui réclame le contrôle, de l'agitation qui naît quand je ne comprends pas le processus. Je veux apprendre à te faire confiance même sans signe clair, à me reposer même sans garantie visible, à rester ferme en sachant que tu n'agis pas seulement dans ce qui se voit, mais surtout dans ce qui est caché. Même quand tout semble inchangé, je sais que l'invisible est en transformation. Même quand il n'y a pas de nouveauté, je sais qu'il y a de la tension. Même quand je ne comprends pas, je choisis de te faire confiance. Continue de prendre soin de ce que je ne vois pas, car savoir que tu agis au-delà de ma perception garde mon cœur en paix, stable et sûr devant toi. Seigneur, je reconnais que les bénédictions qui viennent de tes mains ne sont ni le fruit du hasard, ni le seul résultat de mes efforts, mais l'expression directe de ton attention fidèle et constante. Tout ce qui est soutenu par toi porte en soi l'équilibre, le but et la direction, même lorsqu'il arrive de façon discrète et silencieuse. Tes mains libèrent ta provision au moment juste, non seulement ce qui répond aux besoins visibles, mais aussi ce qui fortifie l'intérieur, aligne les pensées et garde la paix. Il y a des bénédictions qui ne se mesurent pas par la quantité, mais par le soulagement qu'elles apportent, la sécurité qu'elles instaurent et la stabilité qu'elles maintiennent, même lorsque l'environnement est instable. Garde-moi de mépriser ce qui vient de toi, parce que cela semble petit aux yeux des autres. Ce que tu places entre mes mains porte un poids spirituel, une protection et un véritable soutien. Apprends-moi à recevoir avec gratitude, sans anxiété, sans comparaison et sans empressement, à accumuler plus que ce que je peux porter avec équilibre. Dépose le discernement dans mon cœur pour reconnaître ce qui vient réellement de tes mains. Toute opportunité n'est pas bénédiction. Tout ce qui brille ne porte pas ton approbation. Préserve-moi d'accepter ce qui semble avantageux, mais qui coûte cher à l'intérieur. Je veux ce qui est accompagné de ta présence et de ton soin. Bénis-moi avec une stabilité émotionnelle, une clarté mentale et une fermeté spirituelle. Ce sont là des bénédictions qui soutiennent toutes les autres. Que je ne sois pas guidé uniquement par ce que je peux toucher, mais par ce qui garde mon intérieur aligné avec toi, solide sous la pression et confiant au milieu de l'incertitude.
Que tes mains me bénissent aussi avec une protection quotidienne, des délivrances que je ne perçois pas, des portes fermées qui évitent des douleurs futures et des retards qui préservent mon chemin. Il y a des bénédictions que je ne reconnais qu'après coup, quand je comprends de quoi tu m'as gardé. Soutiens-moi avec des bénédictions qui demeurent, qui ne dépendent pas des applaudissements, qui ne se perdent pas avec le temps et qui ne m'éloignent pas de toi. Que tout ce que je reçois de tes mains m'approche davantage de ta volonté. Fortifie mon caractère et garde mon cœur en paix. Je continue de croire que tes mains sont suffisantes pour prendre soin de chaque détail de ma vie. Ce qui vient de toi est complet, sûr et bon, même quand cela arrive discrètement, car cela porte en soi ta fidélité, ton soin et ta présence constante sur tout ce qui reste sous ton autorité. Je te remets les chemins qui s'ouvrent et ceux qui semblent encore fermés, croyant que rien n'arrive en dehors de ta direction. Il y a des opportunités qui apparaissent clairement et d'autres qui se forment dans le silence, loin de la hâte et des attentes immédiates. Dans chacune d'elles, je te demande de guider chaque pas, d'ajuster le temps, la direction et le but. Tout chemin visible n'est pas forcément sûr. Toute opportunité urgente ne porte pas forcément ta volonté. C'est pourquoi garde mon cœur de l'anxiété qui précède et de la hâte qui confond mouvement et progrès. Apprends-moi à discerner quand avancer et quand attendre, quand dire oui et quand tenir bon dans le non qui protège. Ouvre devant moi les chemins qui apportent une croissance véritable et non simplement des gains apparents. Que les opportunités venant de toi apportent la paix intérieure, la clarté dans les décisions et la fermeté dans le caractère. Ne permets pas que je choisisse en me basant uniquement sur ce qui semble avantageux maintenant, mais sur ce qui soutiendra l'avenir, sans voler mon intégrité. Lorsque des portes se ferment, donne-moi la compréhension pour ne pas forcer l'entrée, là où tu as mis une limite. Certaines fermetures sont des délivrances, des redirections et des gestes de protection. Soutiens-moi pour accepter ces moments sans frustration excessive, en ayant confiance que ton autorité voit au-delà de l'immédiat et protège ce que je ne comprends pas encore. Conduis-moi sur les chemins alignés à ta volonté, même s'ils ne sont ni les plus rapides ni les plus faciles. Je préfère des pas sûrs à des raccourcis dangereux, une progression solide à des avancées coûteuses. Que chaque opportunité qui se présente soit accompagnée de sagesse pour évaluer, de courage pour décider et d'humilité pour dépendre de toi. Protège-moi des opportunités qui demandent la perte de mes valeurs, l'épuisement intérieur ou le silence de ma conscience. Ce qui vient de toi ne me demande jamais de m'éloigner de ta présence pour prospérer. Ce qui sort de tes mains s'intègre à ton dessein, fortifie mon être intérieur et demeure sans produire de fardeau inutile. Pendant que je marche, ajuste ma vision pour que je perçoive les opportunités qui naissent dans les processus simples, les conversations inattendues, les changements discrets. Tout ce qui transforme n'arrive pas toujours de manière spectaculaire. Bien souvent, tu diriges à travers de petits pas qui, avec le temps, construisent quelque chose de plus grand. Soutiens-moi lorsque le chemin semble flou, lorsque les choix se multiplient et que la clarté ne s'est pas encore pleinement manifestée. Donne-moi la patience de ne pas décider sous l'effet de la peur, ni par comparaison, ni par pression extérieure. Que chaque choix naisse d'un cœur aligné avec toi. Je crois que les chemins qui viennent de toi mènent à la stabilité, et que les opportunités que tu prépares arrivent au moment juste, de la bonne manière, sans confusion. Je continue d'avancer sous ta direction, certain qu'avancer avec toi est la plus grande des opportunités, et qu'aucun chemin guidé par toi ne mène à la perte. Il y a des jours où le cœur n'a pas besoin de réponses rapides, ni de grandes explications, mais simplement d'un lieu sûr pour se reposer. Un lieu où il n'est pas nécessaire de prouver sa force, de cacher sa fatigue ou de justifier ses émotions. Dieu offre précisément cet espace, un soin qui accueille avant de corriger, qui soutient avant de diriger. Tu n'es pas arrivé ici par hasard. Même lorsque les pas semblent confus, une direction silencieuse est à l'œuvre.
Dieu ne travaille pas seulement dans les moments visibles, il agit profondément dans les intervalles, les jours ordinaires, les pauses qui paraissent inutiles, mais qui préparent en toi quelque chose de plus stable. Peut-être que ton cœur est fatigué d'attendre, ou que ton esprit est surchargé à force d'essayer de comprendre la suite. Pourtant, il n'est pas nécessaire de se presser. Dieu ne demande pas de précipitation pour prendre soin. Il ne force pas les processus, il ne pousse pas aux décisions, il ne construit rien sur l'anxiété. Son agir est ferme, doux et suffisant. Il y a une attention particulière dans la manière dont Dieu traite ce qui est encore sensible. Il ne touche pas avec dureté ce qui est douloureux. Il n'expose pas ce qui a besoin d'être guéri dans le silence. Bien souvent, le plus grand signe de sa présence est cette paix qui commence à s'installer doucement, même si les circonstances extérieures ne changent pas encore. Si aujourd'hui, tout ce que tu peux faire est de respirer profondément et de suivre un pas à la fois, alors c'est suffisant. Dieu ne mesure pas la valeur à la vitesse, ni à l'apparence de force. Il voit le cœur, connaît les limites et respecte le rythme intérieur de chaque processus. Permets-toi de te reposer dans cette vérité. Tu n'es ni en retard, ni oublié, ni seul. Même quand il semble que rien ne se passe, quelque chose est en train d'être ajusté à l'intérieur. Et quand l'intérieur s'organise, l'extérieur trouve son chemin. Que ce moment soit un doux rappel que Dieu prend soin avec attention, conduit avec patience et reste présent même lorsque tout semble silencieux. Tu peux avancer sans poids excessif, en ayant confiance que son soin reste actif, constant et proche, exactement là où tu es maintenant. Si cette parole a touché ton cœur, reste encore un peu. Écris dans les commentaires une phrase de confiance, même simple, comme un acte de foi et d'abandon. Ce geste n'est pas petit aux yeux de Dieu. Si cette prière a atteint ton cœur, partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'entendre ce message aujourd'hui. Parfois, Dieu utilise un simple envoi pour toucher profondément une autre vie. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi maintenant et active les notifications. Chaque jour, une nouvelle parole, une nouvelle prière, un nouveau moment est préparé pour fortifier, aligner et soutenir ton cœur dans la présence du Seigneur.